Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн кулун тутар алтыс күнэ уонна дьэ кулун тутарбыт сааскы маҥнайгы бырааһынньыгы көрсөр ый бастакы субуотата үүннэ. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, Саха сирин бары кэлэн ардарын кэлэн иһэр саргылаах сааскы саамай күүтүүлээх бырааһынньыгынан итии истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Уонуттан өрүү дьоллоох, үөрүүлээх түгэннэр үксүү туралларыгар уонна биллэн турар доруобай буоларгытыгар баҕарабыт. Бүгүн Саха Республикатыгар табаһыт күнэ бэлиэтэнэр, итиэннэ аан дойдуга тиис бырааһын күнэ. Онон бу эйгэҕэ үлэлиир дьону, биһиги табаһыттарбытын, эһигини барыгытын эҕэрдэлиибит. Онон бу табаһыттар күннэригэр анаан сүрдээх үчүгэй биһиги каналбытыгар эпиттэр биэриилэр тахсыахтара, ону көтүппэккэ көрөр буолаарыҥ. Онтон дьэ бу күн эмиэ хайаан даҕаны оттон бүгүн ким эрэ төрөөбүт күнэ үбүлүөйэ буолар буолуохтаах. Маныаха оттон бу күҥүтүнэн көрөөччүлэрбит ортолоругар төрөөбүт күннээхтэр баар буоллаххытына истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Дьэ уонна бу күн билиилээх дьоннортон кимнээх төрөөбүт күннэр эбитий? Ол курдук 1929 сыллаахха поэт, суруйааччы, учуутал Иван Герасимович Иванов Уйбаан Нуолур төрөөбүт күнэ. 1931 сыллаахха педагогическай наука доктора, профессор Валерий Пантелеймонович Кочнев. Онтон 1941 сыллаахха филологическай наука доктора, Россия уонна Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ, бу профессора, Хомус аан дойдутааҕы тэрилтэтин генеральнай сэкирэтээрэ, бары билэр киһибит Иван Егорович Алексеев Хомус Уйбаан бүгүн төрөөбүт күнэ. Уонна 1980 сыллаахха бу күн боксаҕа Европа үс төгүллээх, Россия хас да төгүллээх чөмпүйүөнэ, Россия 2004 уонна 2008 сылларга биһиги дойдубут сүүмэрдэммит хамаандатын хастаабыгар киирбит Георгий Балакшин бүгүн төрөөбүт күнүн бэлиэтиир. Онон Георгий Руслановичка биһиги итии-истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Уоннаттан буоларын курдук бу өрөбүллэргэ бүгүн сарсын итиэннэ кэлэр нэдиэлэҕэ дьэ халлаан тугу халлааммыт туруга тугу кэпсиир эбитий, бу туһунан биһиги билгэһиппит Тускул кэпсиэҕэ. Ытыктабыллаах телевизор көрөөччүлэр. Саханы саха оҥорон сандаарыппыт, киһини киһи оҥорон килэппит, төлкөлөөх түһүлгэни түһэрээччи Күн Дьөһөгөй ыйынан эҕэрдэ буоллун. Кулун тутар сааскы ый. Ол эрээри тымныы уораанын улгумнук ыһыкта охсон биэрбэт. Кулун тутар тибиилээх, хаһыылаах, кубулҕаттаах ый буолар. Билигин кулун тутар 6 күнүттэн кулун тутар 11 күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта Тускул. Киин улуустарга билигин даҕаны түүҥҥэ өттүгэр тымныйар. Ол курдук бу субуотарга түүҥҥэ өттүгэр 39 градус буолар, күнүһүн 26 24. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 24 26, күнүһүн 14 13 градус буолар. Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга эмиэ билигин түүҥҥэ өттүгэр тымныйар. Субуота өрөбүл күн түүнүн 34, 31, күнүһүн 28, 24. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 21, 20, күнүһүн 15, 14 градус буолуоҕа. Аны соҕуруулар улуустарбытыгар. Соҕуруулар улуустарга билигин түүҥҥэ өттүгэр 33, 24, онтон күнүскү өттүгэр 20 уонна 14, онтон кэлэр сэрэдэҕэ уонна чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 13, 11, күнүһүн 10 уонна 9 градус тымныы буолар. Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө билигин арыйдаҕына, ол курдук түүҥҥэ өттүгэр 34, 36 градус, күнүһүн 33, 35 градус буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 36, 35, күнүһүн 32, 30 градус тымныы буолар. Дьааҥы эҥэр улуустарга. Дьааҥы эҥэр улуустарга билигин даҕаны тымныытын ыһыкта илик. Ол курдук түүҥҥэ өттүгэр бу субуота өрөбүлгэ 45, 44, күнүһүн 31, 30 градус тымныы буолар. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүнүн 46, 42 градус, күнүһүн 31, 29, билигин Саха сиринэн саамай тымныы улуус буолла эмиэ. Онтон Халыма Индигир улуустарыгар даҕаны билигин да тымныы, ол курдук түүҥҥэ өттүгэр 38, 31, күнүһүн 27, 29, онтон сэрэдэ чэппиэр диэки түүҥҥэ 41, 4, күнүһүн 25, 24 градус буолар. Арҕаа Арктика улуустарыгар. Арҕаа Арктика улуустарыгар билигин субуота өрөбүлгэ түүҥҥэ өттүгэр 35, 36 градус буолар, күнүһүн 34, 32, онтон сэрэдэ чэппиэр диэки түүҥҥэ өттүгэр 33, 32, күнүһүн 30 уонна 29 градус буолар. Ытыктабыллаах телевизоры көрөөччүлэр. Бу сааскы кэмҥэ түүҥҥү уонна күнүскү температура араастаһыыта олус улахан. Ол курдук 15 сүүрбэ градуска тиийэр, нуорманы 2-3 төгүл аһары барар. Онон бука диэн бэйэҕит доруобуйаҕытын көрүнэ сылдьын, Ону таһынан быйылгы сылбыт бу күҥҥэ саамай активнай сыл буолар. Ол быһыытынан эстиилэр наһаа элбэхтэр. Онон куһаҕан күннэр диэннэр баар буолаллар. Ол күннэр холобура бу субуотаҕа, өрөбүлгэ уонна сэрэдэҕэ баар буолаллар. Манна сүрэх, хаан баттааһыннаах, аасымалаах дьон уонна ытык кырдьаҕастар сэрэнэн бэйэҕитин көрүнэн бөҕөргөтүнэ сылдьын. Сайдам санаалаах сахам дьоно. Саханы саха оҥорон сандаарыппыт, киһини киһи оҥорон килэппит, күн дьөһөгөй айыы тойон бэттэх көрөн мичик гыннын. Кир хоммотун, дьай далбаарыйдын, ыарыы буулаабатын, туску. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Биллэн турар, бу ыйга саас сааспыт чугаһаатаҕа дьэ халлааммыт арый даҕаны сымнаан биэрдэ. Ол эрэн кулун тутары кубулҕаттаах диэн мээнэҕэ эппэттэр. Онон тыаллаах, кустаах буолара биллэр. Онон халыҥнык таҥна сыттаһыдьын бэҕэтин көрүнүн. Оттон биһи биэрибит саҕалантада бүппүт курдук бүгүн Иван Егорович Алексеев Хомус Уйбаан төрөөбүтэ 80 сыл сааһын туолар үбүлүөйдээх дьоро күнэ үүннэ. Биһи өссө түгэл итиистиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Онуттан биллэн турар Иван Егорович бу аан дойдуга хомус музыкальный инструмент киэҥник тарҕанарыгар, биллэригэр кини улахан өҥөлөөх. Бу үбүлүөйдээх күнүн көрсө биһи корреспондеммыт Дьулус Иванов киниликтары көрсөн кэпсэтти. Арассыыйатааҕы айылҕа билимин академиятын академига Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет профессора, тыл билимин доктора Алексеев Иван Егорович Хомус Уйбаан 1941 сыллаахха кулун тутар алтыс күнүгэр Кыргыдай нэһилиэгин Бүлүү улууһугар төрөөбүтэ. Сааһа төһөтө буолбута буолуой? Алтыан саттааллаах бердиманы. Саха хомуһун Ньургун Боотура Иван Егорович Хомус Уйбаан хомус түмэлин 1990 сыллаахха төрүттээбитэ. Хомус музейын тэрийэххэ диэн хана киирбитэ миэхэ аҕыһан сыллартан. Тоҕо диэтэххэ миэхэ хомус туһунан элбэх материал түмүллүбүтэ уонна коллекциям элбээбитэ. Ону бу норуот айымньытын дьиэтин кытта кэпсэтэн боппуруос үрдээх үчүгэйдик быһаарбыппыт. Семен Баһылайабыс Хон диэн сүүнэ үлэһит баар культураҕа. Ол киһи сөбүлэһэн бу биир хоһу биэрэн бу музей аһыллыбыта. Дьиҥинэн бу музей булуон сөп диэн санаа миэхэ бигэ этэ. Ол тоҕо диэтэххэ биһиги сахара хомусчуттара буолбакка, араас дойдуга баар хомусчуттардыын мин билсэн көрсөн, бииргэ үлэлээһин сайдан, тиэҕэр бу конгресстар ыытыллан ыытылланнар бу ханнык эрэ тэрээһин киин булгуччу баар буолуохтааҕа биллэр этэ. Онон баран Саха сиригэр тэриллиитэ биһиги республикабыт салалтата уостанан саха дьоно өйүүр буолан бу судаарыстыбаннай таһымнаах тэрилтэни тэрийэр хайаан да наадалааҕын өйдөөбүппүт. Түмэлгэ аан дойду түөрт сэттэ судаарыстыбатын 200 омугун духовнай уонна музыкатын, культуратын көрдөрөр 162 араас көрүҥнээх бамбуктан, мастан, муостан, тимиртэн, алтантан, латунтан, үрүҥ көмүстэн оҥоһуллубут хомус эгэлгэтэ хараллан сытар. Экспонаттар хомус туохтан төрүттэммитин, үөскээбитин сиһилии кэпсииллэр. Мен бу балачча өр хомустардыбыт киһи бу хомус дорҕоонун ситэ баһылаабакка олоробун билигин даҕаны. Өссө үйэм уһаатаҕына өссө тугунан тугу-тугу саҥа билэммин соһуйарым биллибэт. Ол курдук бу бэйэбит тин кытта историябытын кытта тэбис тэҥҥэ сайдан-сайдан кэлбит инструмент биһиги сайдыылаах омук буоллахпыт ахсын бэйэтин ис хоһооно туруга өссө сайдан норуот өйүгэр санаатыгар, этигэр хааныгар кытта дьайар, үтүөтүк дьайар суолу иһэ тобулуннар тобуллан иһэ дии саныыбын. Түмэлгэ барыта 1613 хомус харалла сытар. Түмэл пуондатыгар барыта 8747 араас материал хараллан сытар. Иван Егорович бу аҕыһын сааһын көрсө биһиги бу хомус аан дойдутааҕы түмэлэ Бу министерство таһымыгар анаан бу рабочай хамыһыйа комитет диэн тэрийэн турар уонна анаан бу сыл устата барыахтаах юбилейнай мероприятиелэрбитин былааннаан олоробут. Онон бу бастакы аанаһар түһүлгэбит тэрээһиммит биһинэ бу Иван Егорович бэйэтин персональнай быыстапката буолуоҕа. Бу алта чыһылаҕа биһиги бу Саха сиринэн бүтүннүүтүнэн, аан дойдунан бүтүннүүтүнэн бу интернет ситиминэн куйаарынан таххаммыт бу кини быыстапката 30 сыл устата хайда быһылаах түк түмүллэн, хараллан сытарын илдьэ сылдьарбытын ону биһи кэпсиэхпит, сиһилиэхпит. Түгэнинэн туһанаммын бэйэбит бу хомуспут киинин, музейын, президенин, аан дойдугаттан биһиги бу саха хомуһун аар-саарга аатырдыбыт. Мин бэйэм тус санаабар бу сүрбэһи сүйэттэн сүрбэ биири сүйэҕэ бу саха хомустуур дьоҕурун сиэтэн киллэрбит киһини Иван Егоровиһы бу бэлиэ сааһынан, үбүлүйүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Уоннаттан бу бүтүн бу мин эҕэрдэбэр эмиэ музейга үллиир коллективым, маны эргеттон хомус эйгэтэ бары кыттыһаллар. Эйиэхэттэн туох бар кытаанах доруобуйаны баҕарабын. Иван Егорович Хомус Уйбааны истиҥник үбүлүөйүнэн ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Джулс Иванов, Александр Слепцов, Моника Попова, Саҥа күн, Дьокуускай. Иван Егоровичка өссө төгүл биһиги истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Онтон билигин күндү көрөөччүлэр бэрт кылгас рекламаҕа тохтобул кэнниттэн көрсүөхпүт, аһара диэн ыраатыман. Үгүстэргэ оттон күүтүүлээх кэтэһиилээх субуота күнэ үүммүтүнэн өссө төгүл итиистиҥ эҕэрдэ буоллун, онуттан саамай бу күннэргэ тэспит биһи буллахпыт кэрэҥ ардар. Оннук кэрэҥ ардартан барыда күүппүт буолуохтаахтар, оттон эр дьон бүгүннэргэ дьэмиэ бэлэхтерин бэлэмниэ жер буолуохтаахтар. Манехаттан биһиги көрөөччүбүтэ төстү бэлэрдээх буолуохпут, ол курдук тугу биһиги чуга дьомутугар бэлэхтиэхпитин сөбү, ону биһиги хотору кэминэн билиэхпит. Оттон беребитин талгы булаха бу күннэргэ Чурапчы көһөрүтүгэр анаммыт документальный киинэ үрахтинита буолла. Режиссер Марина Калинина бу документальный киинетин көрөөрү киинэ театрдарыгар ыы-бытчары киһи тоҕуруста. Манахаттан киинэ үрахтинитигэр биһиги коллегабыт Карина Семенова сырытта. Чурапчы көһөрүүтүн туһунан истэн уйадыйбатах, хараастыбатах киһи бука суоҕа буолуо. Бу ыар кэмнэр Чурапчы эрэ дьонугар буолбакка, саха норуотун бүттүүнүн сүрэҕэр умнулубаттыы сөҥмүттэрэ. 2019 сылтан көһөрүү кыттыылааҕын кыыһа Сардаана Захарова ийэтин ахтыытыгар олоҕуран көһөрүү туһунан киинэ устуон хааларыахха диэн граны суруйууга исписэлиискэ Лена Баишеваҕа тахсыбыта. Ол түмүгэр быйыл Марина Калинина режиссердаан таһаарбыт биир чаастан ордук уһуннаах документальнай киинэ ситэн таҕыста. Марина Калинина диэн наһаа үчүгэй опыттаах режиссер буллубут. Онтукайбыт аны булун буолан биэрдэ. Онна уонча хылы быһа эмиэ бу манык теманы киинэ оҥорбут киһи диэн саныыр эбит наар. Көһөрүллүү кыттыылаахтара бэйэлэрэ урукку 10 саастаах, 12 саастаах оҕолор именно бэйэлэрэ кэпсииллэр. Хайдах аччыктаабыттарын, тоҥмуттарын, хаппыттарын, хайдах тугу өйдүүллэрин барытын кэпсиэн наһаа өйдүүллэр. Киинэ граҥҥа кыайбыт суумаларын уонна Чурапчы улууһун олохтоохторун көмөтүнэн уһулунна. Биир сыл тоҕус ый устата түөрт улууһу Чурапчыны, Кэбээйини, Булуҥу, Эдьигээни хабан үлэлээбиттэр. Нууччалыы тылбааһын субтитр быһыытынан Алексей Амбросьев Сиэн Мунду бэлэмнээбит. Музыкатын Алексей Потапов. Сценарийы Чурапчыттан төрүттээх кыргыттар Геля Красильникова, Татьяна Павлова суруйбуттар. Аҥара художественнай курдук. Барыта били маннык постановочнай. Аха, били оҕолор, эдэр ыччаттар били эргэ таҥастаах дьону хэрии ханаах таҥастаах да дьону көрбөттөр билигин. Ас суох эн диэн олоҕой дөбөтө ол иһин барытын дьиэ хайдаҕын, хайдах биэрэккэ тиийбиттэрин, хайдах биэрэккэ ыһыппыттарын барытын оҕолор эдэр ыччат харахтарыгар көрдүннэр дьиэмит биһиги барытын оннук кыдьаҕастар кэпсии турар кэмнэригэр художественнай барыта көрдөрөр. Киинэни бу күннэргэ үстэ көрдөрдүлэр. Аны прокакка тахсыан сөптөөх диэн бигэргэтиллибит докумуону туттахтарына аҕыйах кэм иһинэн киинэ театрдарыгар хото көстөр буолуоҕа диэн эрэннэрдилэр. Салгыы көрбүт дьон санаатын истиэххэ. Аҕам Ксенофонтова Иван Иванович диэн, ийэм Ксенофонтова Марфа Яковлевна диэн. Ону бу оҥорбут устубут дьоннорго наһаа махтанабын. Олох хара кулак долгуйан туран көрдүм. Мин ийэлээх аҕам 10 саастарыгар, 9 саастарыгар көһөрүгэ метинник урааҕынан. Наһаа ыарахан этэ. Өйдүүбүн олох просто маны кэпсии дьыбаттар этэ. Биһи ийэбит Чаачыгыйтан, ити Чурапчыттан көһүүгэ бара сылдьыбыта. Кырдьаҕас ийэтин илдьэ баран кэлбитэ. Быраатын уончалаах уолу детдомҥа хаалларан барбыт. Чээтэ. Наһаа үчүгэй киинэ олох киһи долгуйар олох. Наһаа үчүгэй долгутуулаах үчүгэй баайы кырдьыгын олох документальнай наһаа үчүгэй киинэни көрдүбүт, астынныбыт, дуоһуйдубут. Кырдьык трагедия. Аны итинник трагедия олох эргиллибэтэ буоллар. Бу алдьархайдаах ыар кэмнэргэ икки тыһыынчаттан тахса аҕам саастаах дьон оҕо-уруу суорума суолламмыттарын да иһин Чурапчы дьоно-сэргэтэ туруу үлэһит, хорсун санаалаах, үүнэр күҥҥэ эрэллээх буолан харах уулаах уурааҕы толорон геройдуу эргиллибиттэрин көрдөрөр киинэ үйэ-саас тухары кэнчээри ыччакка өлбөөдүйбэт өйдөбүл буолан хаалыаҕа. Карина Семенова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Ити курдук сүрдээх үчүгэй киинэни биһиги үгүстэр көрбөтөх буолуохтаахтар. Бу киинэ биһиэхэ биһиги каналбытыгар сотору кэминэн тахсыаҕа, ону хайаан даҕаны көтүппэккэ көрөөрүн диэн ыҥырабыт. Оттон биэрэбитин салгы Балхамяа Хаҥалас улууһун Наахара нэһилиэгэр олорор Сидорова Никанорова Татьяна Исаковнаҕа итиэннэ Чыамайыкы нэһилиэгин олохтооҕо Куприянов Егор Евсеевичка улуус спордун историятыгар сүҥкэн кылааттарын иһин итиэннэ быйыл 80 саастарын туолар үбүлүөйдээх күннэринэн Мэҥэ Хаҥалас улууһун бочуоттаах олохтооҕо диэн үрдүк ааты иҥэрдилэр. Бу туһунан биһиги корреспонденнарбыт, биһиги коллегаларбыт сиһилии оҥорбут сюжеттарын салгыы көрүөҕүҥ. Наахара нэһилиэгин олохтооҕо РСФСР спордун ветерана, Саха сирин оройуон эстипиэтэлэрин рекордсменката, Саха сирин тыатын хаһаайыстыбатын ветерана, туйгун үлэһин мэдээл хаһаайына Татьяна Саковна улуус спордун сайдыытыгар историятыгар сүдү суолу хаалларбыта. 1960 сыллаахха Мэҥэ Хаҥалас улууһун сүүмэрдэмик хамаандатыгар Татьяна Саковна киирэн, Саха сирин спартакиадатыгар диискэ быраҕыытыгар 29 миэтэрэ 73 сантыметр быраҕан рекорд олохтообута. Бу рекорд күн бүгүҥҥэ дылы турар. Биир быраҕыыны бырахтым. Ол бырахпытым кэннэ кэннибэр биир оттон уҥуохтаах саха уола турар. Физкультура учуутала быһыылаах. Хайа дойдутун билбэппин. Ол миэхэ туора сүбэни биэрдэ. Ону сүбэни биэрбитигэр хайдах ылыммытым буолла, ол кини сүбэтинэн бырахпытым рекорднай буолбута. Ону буоллаҕына биир уол киһи кэлэн эттэ, Максим, итээн киһин дуо диэтэ. Ону мин эттим, ээ кини эттэ, һоо атын диэтэ. Ол Максимҥа махтаныахпын Ол Максим ханнаҕыный диэбит киһи баарыны диэбин. Салгыы Чыамайкы нэһилиэгин ытык кырдьаҕаһыгар РСФСР спордун ветераныгар, оҕунан ытыыга СССР спордун маастарыгар кандидат, Баһылай Манчаары спартакиадатын оҕунан ытыыга икки төгүллээх абсолютнай чемпиона, РСФСР трудовые резервы чемпионатын үһүс призеругар Егор Евсеевич Куприяновка сылдьан улуус бочуоттаах олохтооҕун аатын иҥэрдилэр. Егор Евсеевич өр сылларга тренерынан үлэлээн оҕунан ытыыга түөрт СССР спордун маастарыгар кандидаттары иитэн таһаарбыта. Бу убайдаах дьиибит ситиһилэрин ахтан-санаан, кинилэр үөрүүлэрин үллэстэн, бу достойнай дьоннор диэммит хайата даҕаны маннык улахан олохторугар улахан событияны кинилэргэ сылдьыахтаахпыт, онон кинилэри уруйдуохтаахпыт, айхалыахтаахпыт диэн туран сырыттыбыт. Быйыл Баһылай Манчаары оонньуулара итиэннэ Олимпиада ыытыллар сылларын иитинэн республикаҕа, улууска спорт сайдыытыгар сүҥкэн кылааттаах спорт ветераннарын улуус, нэһилиэк дьаһалтата өйдөөн-санаан чиэстииллэр. Гульнара Аммосова, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас. Ити курдук Татьяна Исаковнаны уонна Егор Евсеевиһы улуус бочуоттаах олохтоох үрдүк ааты өһүппүттэрин өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Онто сотору кэминэн сааскы саамай күүтүүлээх долгутуулаах бырааһынньыкпыт үүнүөх маныхаттан дьэ билигин эр дьон үгүстүк толкуйга сылдьар буолуохтаахтар. Маныхаттан дьэ олохтоох бэйэбит бордуксуйабытыттан биһиги чугас дьоммутугар кэлэн ардабытыгар бэлэх оҥоруохпутун сөп. Бүгүн биһиги студиябытыгар ол туһунан эмиэ кэпсэтиэхпит, эһиэхэ көрөөччүлэргэ сүбэлиэхпит. Бүгүн биһиэхэ көмөлөх компания халааччыта Ольга Григорьева ыалдьыттыыр. Ольга үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Ону та сааскы бырааһынньыгынан. Махтал. Эһигитин эмиэ кэлэн иһэр сааскы бырааһынньыкпытынан тиитик истиҥник эҕэрдэлиибин кыргыттары. Тоҕуна Ольгаттан биллэн турар көмүлүөк компанияҕа хайа баҕар бырааһынньыкка киһи өрүү били Хадара мин киһи ыгылыйар дии, дьэ ууча кимиэхэ тугу бэлэхтиибин диэн, били бырааһынньыкка бэлэхтиирин наһаа элбэх Өйгөр бастакынан көмүлүөк кэлэр дии. Да, наһаа үчүгэй махтал. Мин холобур олох ыксаатахпына били ылан бараммын, ээ чэ, бу манан проспект Ленина түстэхпинэ тахсыам дии саныыбын. Хаһан баҕара наадалаах. Аны хобур таҕыстахпына бу билигин кэлиҥҥи кэмҥэ бу эһээ Ольгалаах бу маннык олус үчүгэй бэлэхтэри Истиҥ бэлэхтэри оҥортуубут билигин. Аха, уонна маны дьон хүрдээҕин сөбүлээтэ. Бүгүн миигин ыҥырбыккытыгар улахан махтал. Түгэнинэн туһанаммын мин дьоммор сэргэбэр бу хайдах бэлэҕи эһиги оҥороҥҥут бэлэхтиэххитин сөбүн кыратык кэпсээн аһарым, бириэмэ төһө кыалларынан. Ол курдук дьэ Кэпсиир буоллахпытына, биһиги Саха иһитин оҥорор таһаарар производственнай компания буоларбыт быһыытынан, эһиэхэ иһит хомуос арааһын эмиэ бэлэмнээтибит. Ол курдук бу чааскыларбыт уонна мин киэн туттан туран бу дьэ итини көрдөрөр Миша эмиэ. Бу олохтоох оҥорон таһаарааччыларбыт продукцияларын бокспутугар угаталаатыбыт. Айталина Мосова буһарар минньигэс барыанньаларын, кучу туйаара чаайдара, уонна ти Вера Лиханова эмиэ элбэх оҕолоох ыал ийэтэ дьиэтигэр, дьиэтигэр буолуо бэйэтин производствотыгар бу пастила оҥорон таһаарбытын презентациялыахпын баҕарабын, баҕар эһиэхэ кэлэн эмиэ кэпсээбитэ буолуо. Уонна дьон-сэргэ биллин, көрдүн бу биһиги олохтоох оҥорон таһаарааччыларбыт минньигэс атын дойду продукциятыттан туох да атына суох өссө хибиэһэй, өссө минньигэс илии сылааһынан тутан хабан оҥорбут продукцияларын бу истиҥ бэлэх гынаммыт эһиэхэ бэлэхтэнэр дьоҥҥутугар, бэлэхтиир дьоҥҥутугар истиҥ бэлэх буоллун диэммит. Бартын бииргэ хомуйан. Ону биһиэхэ кэлбит дьоннор обычно ханнык баҕарар иһити, холобура чайнигы, набор для сыпучих продуктов, билигин аны холодец иһитин аҕалбатахпын, бүгүн холодец иһити оҥордубут. Онкабыт керамическай уонна мас оһуордаах хаппахтаах. Ону наһаа сөбүлээтилэр, хыанынта даҕаны удамыр, холобура иһиттэн тоҕуһун эрэ. Онно атын иһити тугу баҕарар бу бокс, бокс диэн тугу ылата бу сборник подарков диэн балар баллаҕа дии, в одной коробке. Аха, оны бээлери көрөннөр угаллар, уонна били сыанатын таһааран атыллыбыт, уонна акцияларбыт туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Бу хобу бу чааскы үчүбайдыгар бу. Аха, итиннэ били Анаан били от чэйдииргэ. көөнньөрөн, аха, от көөнньөрөн Уна иһэргэ диэн. саамай туга диэн барта биһиги бу сахабыт сиригэр оҥоһуллубут. Иһиппит даҕаны экологическэй, бу чайбыт, барыанньабыт киһи куттаммакка иир. Оннук. Биһи производствобытыгар отуп пиэстэн тахса киһи үлэлиир, инньэ гынаннар бу дьэ сахалыы оһуордаан, бичиктээн оҥорбуттарын биһиги элбэхтик үгүстүк көрөбүн. Улуустарга, куоракка бу саха оһуордаах чааскыттан иһиттэн аһыыр отой этэргэ диэри Билигин үгэс чэйбит буолла. Үгэс буолла уонна минньийэн да киирэр. Отуолгаттан эһиэхэ акциялар да үгүстэр. Аха. Ол акцияларым туһунан кэпсиир буоллахха, дьабыраахынньык буолан баран туоҕара интэриэһиргэтэр акциялардаах буолуохтаах. Инньэ гынан бүгүҥҥэттэн бу кулун тутар 5 күнүттэн 10 күнүгэр диэри 8%, 10% уонна 20 бырыһыаҥҥа диэри скидка буолла. Онон кэлин сылдьыҥ ыалдьыттаан уонна буоларын курдук үгэс курдук дьон наһаа кэтэһэр розыгрыш приза баар дуо диэн сөп, тугу эмит оонньотоҕут дуо диэн. Ону бу маннык диэн толкуйдаатыбыт, бу наһаа үчүгэй бу коробканы көрдөрүөхпүн баҕарабын. Бу эмиэ олохтоох оҥорон таһаарааччылар эдэр уолаттар оҥорор коробкалара, оһуордаах, бичиктээх, көмүлүөк диэн суруктаах. Бу дьааһыгын даһын киһи Аха, киһи дьааһыгын олох бастаан көрөөт даҕаны хамсырбытым. Киһи маллаах да иһит Маллаах иһиттэ кыныаххын сөп, уонна били малгын харайаргар үчүгэй баҕай Кумахайын коробка. буолбатах бу мас наһаа чөйдүк оҥоһуллубут, а маннык хыта кытта кэлэр. Хыта кытта кэлэр, эдэр оҕолор оҥороллор. Манна, онтон билигин упаковка боппуо хүрдээх тыгаан турар. Тойтаха мен биле урбаан проблемаларын билэр киһи буоларын быһыытынан билигин бу коробкаларын уруга эдэр оҕолор эмиэ ылсыахтарын наада диэханыыбын. Дьэрэ, аны бу коробкабытын арыйаҕын да тиэтинтэн олороҥун биһиэхэ улахан гына көрдөрүм. Тоҕо диэтэххэ бу коробка иһигэр дьэрэ арыйабыт маннык сервиз баарсы. Хас биирдии киһиэхэ открытканы босхо биэрэбит. Уонна бу сервиз оонньонор маннык курдук чай иһэр сервиз 15 тыһыынчалаах мантан арыылахан буолуоҕа алаадьы иһиттээх, салаат уурар тарелкалардаах. Ону биһиги 3 тыһыынчаттан үрдүк 3 тыһыынчаттан саҕалаан ылбыт киһиэхэ бу маны сүүйэр кыахтанар. Ону оннук дьон аҕыйах буолуохтарын сөп, тоҕо диэтэххэ бу акция ону сэрэ чыһылаҕадылы буолар, били өр оонньуур акция буолбатах, онон маннык бирииһи сүүйэр чэпчэки буолуон сөп холобура. Бу күннэргэ үгүс киһи били чугас дьонугар тэҥинэн хаста бэлэҕалар булла ди. Онон хин би хууматы үстүҥчэтин тахсын. Аха, үстүҥчэтин тахсын хэп инди. Тойдака курускаларбыт, чайниктарбыт 5 мөһөөхтөн хаҕалаан, 5 мөһөөх иһинэн. Били уонна стекло продукцияны манна галан көтөрбөтүм. Дьон эми хүрдээн сөбүлээтэ. Бокал диэн, чааскалар диэн, олор сыаналара холобура хүрдээх чэпчэки. Аха. Оннуттан итерге диэри иһиги биһиэхэ холобура бу ручной үлэ туох оҕолор оҕолор художниктар бээлэрэ уруһуйдаабыт. үлэлэрэ холобура сыаналаах буоларын бары билэҕит. Тоҕо диэтэх тоҕо сыаналааҕый бу ручной үлэ дииллэр сөп. Холобура бу деколь буолар эбит буоллаҕына, кини сыаната чэпчэки, онтон киһи маастар киистэннэн, красканнан мазок түһэрэн уруһуйдаабыт үлэтэ хаһан даҕаны ханна даҕаны били хатыламмат, нууччалыы эттэххэ неповторимый, эксклюзивный буолар. Оннук иһиттэрбит эмиэ бааллар, кэлэн көрүөххүтүн сөп. Маҕаһыыннарбыт билигин Ленина 36, Айсберг 2 этээс, ТРК Туймаадаҕа бастакы этээскэ эмиэ арыллыбыппыт. Кыракый да буоллар үчүгэй баҕайы уютный маҕаһыыннарда баар, «Сделано в Якутии» диэн суруктаах. Уонна Орджоникидзе 19-угар кэлин. Михаил ылара биллэр эбит, ол адрестарын бар. Ханан тиде хабанан көмүлөк бар делга билебит. Оны мен самай бу көмүлөк көһүбүлүрүм диэн оһуордарын. Оһуордар бар та кепсиллер, наһаа харысхал белиэлээхтер, оны киһи маннык чайды иһэ олорон наһаа чөдүк киирэр. Оннуга, оны барда алгыстанар. Эһиги чааскыгытын холобура бу алгыстаах, оһуордаах, мандардаах иһиттен иһэр буоллаххытына миннигэс эрэ буолар буолбатах, кини өссө харыстыыр, арчылыыр аналлаах буолар. Уонна биир чааскабытын успейдана умнан кэбиһэн аҕалбатахпын, ол феншуй чааската диэн баар. Биһиэхэ феншуйу интэриэһиргиир дьон эһиги бэйэҕитигэр эмиэ туһалаах чаасканы ылыаххытын баҕарар буоллаххытына, икки карп ойуулаах, тибетскай мантралаах, иһигэр сыыппаралардаах чааскалар биһиэхэ эрэ бааллар. Аан дойдуга даҕаны оннук чааска буоҕа буолуо, тоҕо диэтэххэ ограниченное количество улахан заводтар оҥорботтор. Бу Светлана Свет диэн астролог, феншуист уонна биһиги көмүлүөк бииргэ оҥорон таһаарбыт иһиппит буолар. Инньэ гынан ол чааскабыт холобура Саха сиригэр эрэ буолбакка, атын тас дойдуларга эмиэ атыыланар буолуоҕа. Уонна хиттэрэн этэр буоллахпына, билигин дьэ бу маҕаһыыннарга эрэ атыылыыр буолбакка, холобура атын араас платформаларга, сайтка, холобура тип Alibaba, Wildberries курдук улахан туохтарга платформаларга. Платформаларга. Дити курдук. Курдук көмөлөх компания сонуна хайа баҕар бырааһынньыкка хөп түбэһэлэрин үгүс буолааччы, онон күндү көрөөччү бүтэһиги өскөтүн билигин дьэ бэрэ бу коллегаларбар даҕаны, аймахтарбар даҕаны тугулыахтаахпыный диэн үгүстүк толкуйга сылдьар буоллаххытына, бу били киһи маҕаһыынтан атылаһан баран аны били туора пакет ылыахха наада, өсө туһуу наада, баайыахха наада, били эр дьон хаһан баарын олох бириэмэни барыырын сөбүлээбэт. Ол иһин биһиэхэ олох эр дьоҥ хаама табыгастаах бу били ылыаххын эрэ наада, уонна барыта оҥоһуллубут бэйэтэ. Ольга бина сыда кэлэн ыжытаабыккар эйиэхэ махталым, оттон эйигиннэн ирэддээн бу көмүлүөк компания олиги бары кэлэҥэрдэргэ саас кыраһыҥҥа эҕэрдэ буолбут. Махтал тиэрдиэм эбэһээт. Оны төкүндү көрөөчү билигин биһиги кылгас реклама тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн биирибитин салгыахпыт, биһигиннин бииргэ буолун. Өссө биир субуота күн үүммүттэн итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун, эһиги сарсыардааҥы саҥа күн биэри сахалыы таһаарытын бүгүн субуотаҕа көрө олороҕут. Оттон биһиги көрөөччүбүтүн санатыа диэбит, ол курдук бу неделя аас бу түмүктэнэн эрэр нэдиэлэҕэ биһиги дьэ Кубок НВК диэн күрэхтэһиилэр нэһилиэктэр икки күрэхтэһиилэри биһиги бэртиҥ аһыннаах киирсиилэрин көрдүбүт. Маныаха инники күөҥҥэ бу түөрт командаттан Нам улууһун иккис хомустаах командата таҕыста. Онон биһиги иккис хомустаах командатын эҕэрдэлиибит. Оттон аныгыскы неделяҕа оптуорунньуктан киэһэ 9 чаастан өссө эбии түөрт нэһилиэк командалара кэлиэхтэрин онже кимнээххэ метемие хаҥаттан биһиги ыалдьыахпыт. Ол курдуктан бу бастакы Бастакы неделяҕа кэлэн кыттан дьэ үчүгэй киирсиилэри, күрэхтэһиини көрдөрбүт нэһилиэктэргэ истиҥ махталбытын тиэрдиэ этибит уонна кырдьык даҕаны бастакыннан бастакытын саҕалыыр дьоҥҥо хаһан баҕара ыарахан буолуохтаах буолар. Ол курдук Мэҥэ Хаҥалас Чыамайыкыта, Уус Алдан Тумуллара уонна Горнай Одунута ылытар Маҕарастар кэлэннэр бу илин кэлин түһүстүлэр, бу командаларга биһиги махтанабыт. Онуттан мантан инньэ бу ый устатын тухары дьэ ханнык уонна төһө элбэх кыахтаах командалар кэлэллэрин хас киэһэ аайы аһаҕас эпииргэ киэһэ 9 чаастан дьэ көрөр уонна да кэтээн көрөр буолуохпут. Биһи бирбин салгыбыт, ол курдук Уус Алдан улууһун Хоро нэһилиэгин эдэр ыала Айталина уонна Руслан Малышевтар дьоҕус бизнестеринэн улууска биир интэриэһинэй өҥөнү маһынан, тимиринэн быһан араас кэрэ көстүүлээх оҥоһуктары оҥороллор. Ол курдук бэйэ дьыалатын тэринэргэ бэриллибит субсидияны сөпкө туһаммыт дьоннор Бу мантан сүрдээх элбэх ото күүстээх үлэ тахсар диэн этэллэр, онон бу маннык субсидия бериллэригэр макталларын тиэрдэллэр. Сиһилии кэлэр сюжетка көрүөҕүҥ. Хоро нэһилиэгин эдэр ыала Айталина, Руслан Малышевтар дьоҕус бизнестерден үлэлээбиттэрэ төрдүс сыллара. Эдэр ыал аҕата уһанар дьарыгын уонна сайдыы тэтимин дьүөрэлээн, маһынан уустук оҥоһуктары оҥорор анал станок атыылаһар баҕатын кэргэнэ өйөөн, билигин иккиэн күннэтэ түбүгүрэ айа-тута сылдьаллар. Бу курдук бэлэм сорудахтаммыт программа нөҥүө маһы хайдах баҕарар быһыылаан, таһаалаан, оһуордаан-мандардаан таһаарар дьоҕус станок түөрт өттүттэн харысхал бэлиэтин чочуйан саҕалаата. Онуоха Руслан оператор быһыытынан станок үлэтин бэлэмнээн, маһын кээмэйдээн ууран эрэ биэрэр. ЧПУ фрезерный станок диэн числовое программное обеспечениелаах управлениелаах диэн курдук. Бэйэм кыралаан уһанар этим. Ол иһин арый аныгы индия. Үчүгэй диэн туох буолуой? Точь, точь, вплоть до миллиметров ол бартын таһаарар тэпкэ диэххэ. Онно түргэн. Руслан Малышев бу дьарыгын саҕалыырыгар нэһилиэнньэ дьарыктаах буолтун киинин нөҥүө бэйэ дьарыктаах буолтун көҕүлүүр сыллаах программанан 152 тыһыынча солкуобай субсидия тиксибитэ. Онно бэйэлэрэ эбинэн бу станогу ылыммыттара. Ону сэргэ Хоро нэһилиэгин дьаһалтата өйөөн, сир биэрэн олорор, уһанар дьиэ-уот туттан үлэни тигинэччи ыыталлар. Бастатан туран оҥоһугу чочуйууга саамай үлэлээҕинэн компьютер нөҥүө идеятын, дизайнын, бары ымпыгын-чымпыгын ыйан туран оҥоруу буолар эбит. Онуоха сөпкө оҥоһулунна да станок өр гыммат. Онуоха бу үлэтин Руслан кэргэнэ Майаҕас орто оскуолатын алын сүһүөх кылаас учуутала Айталина ылсан оҥорор. 3D буолан туох наһаа ыарахан эбит. Ону туох ол бу интернетте хасыһаан иин бiri үөрэммитим. Мас буолан маһы хим бир хайыахха наада эбит, били обработкалыахха наада, хим бир бу кини хайыр били маспыт хайдар. Эбэтэр били доска бар ди. Ол досканы иин хим бир өр өтөр була-була ыйга биирдэ, эбэтэр иккитэ им били маннык арыынан растительнай да арыынан содуохха содон баран хонноруохха сөп уонна били излишкатын буллаана оннук тряпканы ылан хотон ылан кэһиэххэ. Эбэтэр били туох чем бар дии репейное масло диэн аптекаҕа атыыланар. Ол оннук иин туһанарга сөп. А так бу анан гаппа индем анан туохтар бааллар маслалар анан доска кениэгин ол була чөбэтик манна мас тугун таһааран таһаараллар. Сааһын. Сакаас өрүү баар диэн Руслан Малышев үллэстэр. Оҥорор материаллара анаан соҕурууттан кэлбит тууб, буук курдук мастар. Маннык мастар эрдэттэн хатарыллан кэлэр буолан тута уһанарга табыгастаахтар. Бу кыра станогунан эрэ муҥурдаммакка киһи сайдыахтаах диэн санааттан аны тимири быһар улахан станок ылынан үлэни саҕалаатылар. Плазменный резка ЧПУ. Эмиэ оттон бу кыра станокпут бэйэтэ оҥорон хайаабыта итини. Хаччытын оҥорбута диэбиппит. Онон ылыммыппыт. Листовой металлга оһуордары фигурные резка оҥорор. Например, вороталарга киһи үлэлиэн художественный вороталар, силовой бампердарга, мангал, курдук. Осена листовой материалга элбэх тугу хайан. Бу курдук сатабыллаах сахыл саҕалаах бэргэн этии этэринии үлэһит ыччат дьоҕус бизнестерин сайыннаран, нэһилиэнньэҕэ араас өҥөнү оҥороллор. Маныаха ханнык баҕарар үлэҕэ саамай сүрүнэ ылыммыт дьыалаҕын сөбүлээн, утумнаахтык үлэлээн сайыннаран иһии буолар. Оннук да санаалаах эдэр ыал бу баарынан муҥурдаммакка, сайдыы хоту эрэллээхтик хардыылаан иһэллэр. Биэриибитин салгыы ыытабыт. Дьэ, бу кэмҥэ саамай саас дии киһи бу кыһын бүппүтүн кэнниттэн хайдах эрэ киһи доруобуйата мөлтөөбүт курдук турук баар буолар уонна халлаан сылыйан арааһа таҥаспытын чарааһырдан тумууга, сөтөлгө ордук түргэнник ылларар курдуктур. Отукубул хаттаах култарыгар тыал тыал даҕаны күүһүрэр, маныхаттан киһи үрдэрэн да кэбиһэр. Ол курдук оттон бу авитаминоз диэн дьон үгүстэргэ баар булааччы. Хаас кэлэн киһи хадары үралдьаан кирен бара хэниэтэ эстэр, витаминэ тиийбэт буолар. Оннук ол курдук холобура саамай ордук биһиэхэ бу Саха сиригэр олорооччуларга тымныыга ди 9 ыйы быһа тымныыга улаханнык күн тыкпат сиригэр олорор дьоннорго биллэн турар витамиммит тиийбэт. Дьэ бу бу маныаха сүбэлэри салгыы кэлэр сюжекка көрүөҕүҥ. Саас кэлэн таһырдьа сылаас, күн сырдык сардаҥалара сир ньуурун сылыталлар. Онтон мин Эчи сүрэҕэлдьээтэхпиин, эчи төбөм ыарыйдаҕын. Бу манна барытыгар биир хоруй – сааска витаминоз. Маннык кыһалҕаҕа сыллата ылларар дьон элбээтэр элбээн иһэр. Дьэ хайдах суолу тутуһаммыт ыарыыга ылларбакка сандал сааһы үөрэ-көтө көрсөбүтүй? Витаминоз сотон тутуллар тутааҕа диэн киһи хайдах аһыырыттан тутулуктаах. Билигин туран ити пищевой фактор диэн. Төһөнөн натуральный аһылыгы аһыыгын, оччонон туран киһи авитаминоз кыллаттарбат. Онтон өскөтүн аһылыгын куһаҕан буоллаҕына, уонна ситэри витаминнаах астары аһаабат буоллаххына, или однообразно аһыыр буоллаххына, авитаминоз буолуоххун сөп. Иккис фактор туран киһи бэйэтин ис туруга, ис желудочно-кишечный тракт кини аһы буһарар эттиктэри хайдахтарыттан, дисбактериозтаах дуу, бу киһи листигинэн ыалдьар дуу, эбэтэр ферментативнай нарушениелаах дуу, онтон эмиэ улахан тутулуктаах. Үһүс фактор туран ити внешний фактор диэн ааттанар. Ол экология фактора в основном бу тулалыыр эйгэбит киттиититтэн, ууларбыт, сирдэрбит киттиилэриттэн тутулуктаах уонна ону таһынан төһөнөн киһи күүстээх ыарахан үлэнэн үлэлиир даҕаны оччонон эмиэ витаминоз буолуон сөп. Киһи бэйэтин ресурсатын туран элбэхтик туттар. Сөп, оччотугар хайдах аһылыгы аһыахха нааданый? Натуральный ас. Киһиэхэҕэ хаамай иҥэмтэлээх уонна түргэнник переработкаланар натуральный аһылыктар буолаллар. Холобур, ити Кока-Кола, ити арааһына, ити доширактар, ити вообще мин туохтаабат астарым. Аха, уонна иккиһинэн туран төһөнөн элбэх бэйэн бу олорор регионҥар баар аһылыктар олору туһалаах буолаллар. Холобура, туох мин урук эдэр эрдэхпинэ биир профессор этэн турардаах холобура бу для Натальи Иннокентьевны банан яд диэбитэ. Ону мин туран бастаан өһүргэнэ истибитим. Онтон кини бэйэтэ бурдук туохтан араслагайдаан бурдук туох кэпсээн битигэр туран кырдьык мин төрүт аһым буолбатах буллаа ол банан. Какой-то степени ол мин төрүт аһылыгым буолбатах. Иннигинэн мин организмтан ол аһылыгы бананы бұны переработкалыырга улахан эмиэ туга суох, приспособленная суох. Онтон биһи холобура хаха хиригэр туран основной аһылыкпыты белковые, молочные эти же продукты, рыбные продукты буолла дии. Эти балыктары, балыкпыт, эппит, үүппүт, самай эти гемтелээх астарбыт уонна манна үүнэр холобура эти отоннорбут барыта эмиэ иҥэмтэлээхтэр. Хөп кылгас бириэмэҕэ бүтүннүүтэ маннык туох ситэр астар саамай bunук айылҕаттан элбэх энергияны ылаллар. Олор туран холобура эйиэхэ быдан күүстээх уонна быдан эн иммуннай системаҕар саамай көмөлөөх буолаллар. Наталья Иннокентьевнаҕа улахан махталбытын тиэрдэбит. Мантан инньэ сөпкө аһыахха, хамсаныахха-имсэниэххэ уонна хас биирдии күммүтүн үөрэ-көтө көрсүөххэ. Аскалон Семенов, Александр Жуков, Дьокуускай. Дьэ, ити курдук күндү көрөөччүлэрбит, биһиги сааматы биллэн турар сааскы кэмҥэ битэмиин тиийбэт буоларыгар, дьэ биһиги хайдах гыныахтаах, тугу иһиэхтээх, көрүнүөхтээх эбиппит туһунан сүрдээх үчүгэй сюжеты Аскалон Семенов бэлэмнээбитин көрөн аһардыбыт. Дьэ, бу тиэмэни таарыйбычча бүгүн биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыыр, бу билигин аҕыйах бириэмэннэн аһаҕас эфиргэ тахсаары турар Чөл буолуох диэн саҥа биэриибит. Ону кытары биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыр ыытааччы Татьяна Яковлева Дьячковская, Таня Үтүһэсадана. Кэлэн иһэр сааскы бырааһынньыгынан эйиэхэ Махтал. Онтон бүгүн өттөн сүрэхтэнии буолар буоллаа дии. Онон долгуйар буолуохтааххын, онон эйиэхэ дьол ситиһиилээх эфири биһи баҕарабыт. Тэҥҥэ байыгырало илиибитин тутабыт, онуттан дьэ Таня, бу чөл буолуох диэн проекка биһиги сүрүннээн туох туһунан кэпсиэхпит. Ото бары билэрбит курдук республикабыт Ил Дархана үүммүт сылы чэбдигирии доруобуйа сылынан биллэрбитэ. Ол чэрчитинэн Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа продюсерскай киинэ, Саха Республикатыгар доруобуйа харыстабылын министиэристибэтэ холбоһук бырайыактара чөл буолуох биэрии хас субуота ахсын быһа эфирга күнүс 11 чаастан тахсар буолуоҕа. Дьэ, холор билигин бу аҕыйах чааһынан аҕыйах чааһынан буолаары турар эфиргэ дьэ туох туһунан кэпсэтиэхтэрэ? Биһи кэпсэтиэхпит бу эм-том кээмэйэ дьаҥ кэмигэр чуолаан оҕо ыарыйдаҕына хайа баҕар төрөппүт ыксыыр айманар ол чэрчитинэн кэпсэтиэхпит уонна бу хамсык дьаҥын кэнниттэн чөлгө түһэр эмтэнии, уопсайынан дьарык, эти-сиини чэбдигирдии туһунан тохтоон кэпсэтиэхпит уонна уопсайынан ыарыыны утары быһыы харыстыыр суолтатын эмиэ таарыйыахпыт. Бу маныаха аһаҕас эфиргэ буоларын быһыытынан көрөөччү эмиэ кыттыһан сөп. Көрөөччү эмиэ кыттыһан сөп. Аха. Хайдах быһылаахтык кыттыһан? Биһиги WhatsApp нөмербитигэр ыйытыыларын ыытаннар долгутар Вопростарыгар хоруйдары ылыахтарын сөп. Оччоҕуна бу кинилэр ыйытыы ыыттахтарына тутатына быраастартан эппиэт ылар кыахтаахтар. Аха, оннук. Студия ыалдьыттарыгар сөп түбэһиннэрэн ыйытыылары ыйыттахтарына биллэн турар кыттыахтарына бу биһиги көрөөччүбүтүгэр санатабыт аҕыс 94 279 22 62 диэн бу билигин Татьяна эппит тиэмэлэринэн эһиги ыйытыылаах буоллахытына хайы ыыталар охотун сөп. Маныхаттан биһиги биллэн турар хас биирдии киһиттэн инник доруобуйаҕа сыһыаннаах вопростарга үгүс долгутар ыйытыылар үгүс. Маныхаттан дьэ инники тиэмэлэргэ бу маны хырдатын диэн бистэлэригэр эмиэ WhatsApp нөҥөдүө бэтэр атын сирэйин бистэлэр. Адреска ыытыахтарын сөп. Биһиги быһа эфир кэмигэр электроннай почтабытын таһаарыахпыт. Онно баҕаһыналаргытын, ыйытыыларгытын ыытыаххытын сөп. Оны таһынан колор бу электронный почтаҕа аныгыскы кэлэр биэриилэргэ өссө ханнык ыарыылары, ханнык тугу таарыйыахтарын баҕаралларын этиэхтэрин сөп буоллаа диэн хайапка быһыытынан киллэриэхтэрин сөп. Ото чахчы даҕаны бу биэригеттэн үгүстүк үгүс доруобуйа харыстабын салаатыгар үлэлиир дьон кэлэн бары булуохтаах. Чахчы бу мээнэҕэ буолбатах бу проекттары билбит толкуйдуоттан биһиги республикабытыгар быйыл чэбдигирии доруобуйа сыла диэн ааттыыбыт. Маныаха хас биирдии киһиттэн бу хамсык кэмэ көрдөрдө. Киһи саамай сүрүнэ доруобуйатын харыстыахтаах. Тоҕо бу бу хамсыкка да хаптараннар бу ковид диэн ыарыыга сыстыбыттар билигин те өр кэм устата бүтэрэллэр эбитти. Амтаны даҕаны, хыты даҕаны. Маныхаттан бу маны чөлүгэр түһэрии билигин үлэтэ күүскэ ыытыллыахтаах. Күндү бүтүнэн дьэһиги бу чөл буолуох диэн барайыгы бүгүн көрөрүн хайаан даҕаны бүгүн хастада уон биир Холобура Михаил итиннэ же хаама чөлүгэр түһэриигэ бүгүн элбэх быраскалар дии кэпсии. Дьэ хайдах быһылаахтык барыаҕын барыахтааҕын хайдах быһылаахтык биһиги чөлбүтүгэр түһүөхтээхпитин. Оннук. Татьяна, эйиэхэ ситиһиэри баҕарабыт. Болох этэргэл бойобой сүрэхтэниҥ этэҥҥэ ааһарыгар, онуттан инникитин даҕаны бу курдук доруобуйа харыстабылыгар туһуламмыт проекттар проект чэрчитинэн төнчө үгүс дьоҥҥо көмө буолуоҕа диэн биһиги эрэнэбит. Онно өссө төгүл кэлэн иһэр бырааһынньыгынан эҕэрдэ. Көрөөччүлэрбитигэр сөтөгүл ханатабыт бу билигин 11 часка тахсар аһаҕас эфиргэ эһиги эмиэ интириһиргир ыйтыларгытын WhatsApp нөҥүө биэрэргэ бэлэмнэниҥ уонна хайаан даҕаны биһигини кытары бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Онтон билигин бэрт кылгас рекламаҕа тохтобул кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт аһара диэн ыраатыма. Өссө төгүл үтүө сарданан күндү көрөөччүлэр, саҥа холбоспут көрөөччүлэр битигэр санатабыт, эһиги сарсыардааҥы саҥа күн биэри сахалыы таһаарытын бүгүн субуотаҕа көрөлөрөҕүт. Бүгүн кулун тутар алтыс күнэ, нэдиэлэбит күнэ билэн турар субуота. Уонна Бу кэмҥэ биһиги сулустар диэн саҥа проект туһунан билигин сиһилии билсиэхпит. Ол курдук бүгүн биһиги студиябытыгар Юрий Платонов аатынан эстрада государственнай театрын уус-уран салайааччыта Мария Герасимова ыалдьытты кэллэ. Мария үтүө сарданан. Онуттан дьэ бу сулустар диэн ырыа күрэҕэ буолар диэн биһиги биллэрэбит. Маныаха дьикимнээх кытталлары хаһан саҕаланары. Бу күрэс маҥнайгы түһүмэҕэ хаҕалана турар. Кулун тутар маҥнайгы күнүттэн саҕаламмыта. Бу күрэскэ уонаҕыстарыттан 35-тергер диэри хаастаах эдэр ыччат кыттыахтарын сөп ырыаннан. Күрэс муус устар диэн улахан фестиваль чэрчитинэн тэриллэн эрэр. Онон бу правительство, культура министерствота, эдэр ыччат министерствота бары өйөн, бирге түмсэн бу фестивали оҥороллор. Онтон бу фестиваль чэрчитигэр биһиги күрэспит киирэн хаалла. Ото бу бу күрэхтэһигэ кыттыан баҕалаахтар хайдах кэлэллэр? Күрэхтэһигэ кыттыан баҕалаахтар маҥнайгы түһүмэххэ Инстаграм бэйлерин Инстаграм страницаларыгар бэйлерин ырыаларын таһаараллар уонна биһиги театрбыт аккаунун Саха эстрада диэн бэлиэтиллэр уонна хэштег туруораллар хайаан даҕаны сулустар ГТЭ диэн. Оччоҕуна эһиги намно күрэххэ киирбит курдук ааҕыллаҕыт. Бу күҥҥэ сүрбэтчи кыттааччылаахпыт киирэн көрүөххүтүн сөп Инстаграмҥа эмиэ хэштег нөҥүө. Онтон бу иккис түһүмэх иккис түһүмэххэ 15 киһи талыллан тахсыахтаах. Бу быһаарыллыыта кулун тутар 11 күнүгэр намду тахсара буолуо дии саныыбын. Уонна кулун тутар 15 күнүттэн иккис түһүмэх саҕаланнаҕына талыллыбыт 15 киһи Дьокуускай куоракка кэлэн маннык тыыннаахты күрэхтэһэллэр. Ол күрэхтэһиилэрэ хайдах быһылахтык барар? Бу күрэхтэһиигэ биһиги театрбытыттан 5 наставник диэн баар буолуоҕа. Наставниктар ол 15 киһини бэйлэригэр 15 киһиттэн бэйлэригэр команда оҥостоллор. Үстүү киһини биир наставник ылар, ол аата 5 команда баар буолар. Онтон ол командаттан биир киһи хаалыахтаах, ол эбэтэр финалга бүтэһик түһүмэххэ 5 эрэ киһи хаалыахтаах. Уонна бу 5 киһи 5 киһиттэн кыайыылааҕы уонна көрөөччү биһирэбилин кыайыылааҕын муус устар сүүрбэһэттис күнүгэр бырастыгынан кулун тутар сүүрбэһэттис күнүгэр муус устар фестиваль сабыллыытыгар эстрадный концерт кэмигэр буолуохтаах. Бу манна жюрилаах уже үһүс түһүмэх. Оччотугар манна кыттыан баҕалаах Михаил да кыттыан хөп буолаа дии. Кини хатаан ыллыыр музыканы истэр. Хантан ыллыыр буолуо. Кыттыаххын сөп. Хайан даҕаны үөрэхтээх бу хайан да Суох үөрэх иэн ирдэммэт. Бу ыллыыргын сөбүлүүр буоллаххына, куоластаах буоллаххына, хайдах баҕар ырыаннан аны. Именно бу ырыаны биһиги артыыстарбыт ырыаларын иин диэн буолбатах. Бу холобура омуктуу да ырыа, нууччалыы да ырыа, сахалыы да ырыа барыта сааннар буоллаҕына. Отохолор манна талыллан киирэн баран дьэ бу нэдиэлэ устата бэйэтин чойтахата наставнигын кытта үлэлиэхтээх. Наставнигын кытта үлэлиэхтээх. Бу сүрдээх эмиэ нууччалыы эттэххэ насыщеннай нэдиэлэ буолуохтаах. 15 кулун тутар 15 күнүттэн күн ахсын мастер-класстар, биллилээх дьону кытта көрсүһүүлэр, ырыа уроктара барыахтара, стилиһи кытары көрсүһүү буолуоҕа. Бу онно онно буоланна биллэн турар бэйэлэрин наставниктарын кытары хайдах таҥна сылдьаллар, таҥнан сыанаҕа тахсыахтаахтарын, ханнык ырыаны ыллыахтарын сөбүн барытын маннык быһаараллар. Уонна оттон күн аайы эһиги каналгытыгар тахса туруохтаах. Дневниктэр биһи ханаабыта тахсыахтара. Отору кэмин оттон биллэн турар бу манна күрэххэ кыттан күрэскэ кыттан баҕалаахтарыттан билин эппитин курдук социальный сетимде болар инстаграмҥа Саха эстрада диэн билетибит уонна Сулустар ГТ диэн хэштег турар. Ты хэштег диэн тааны гыччат барта хатыыра буолу. Хатыыра буолан наар би хатыыбыт диэн Анар би хатыыбыт анан кинер ыры хапа буолта. Туттан бу социальный сетимге кэлэн көрдөххө ордук эдэрче бу гитарынан лану калбат. Онтон иһинне туох ирдэбиллээх этэ? Биһиэхэ буллаҕына эти бастакы уонна иккис түһүмэххэ ирдэбил суох. Онтон буллаҕына үһүс түһүмэххэ тахсыбыт дьоҥҥо биһиги буор босхо фонограмма оҥотторон биэрэбит. Онон ол эмиэ сүрдээх наадалаах дьыала дии саныыбын. Кинилэр буллаҕына бу биэс кыйбыт киһи улахан сыанаҕа ыллыахтара, фонограмма фонограмма оҥотторуохтара уонна буллаҕына биллэн турар бириистээх була, хаччынан бириистээх. Бу эмиэ киһини маннык тохтуур булла. Стимулируйдура. Ото бу манна кэлбит ити 15 оҕо барыта холура кыттааччыларны бэйэлэрин куоластарын өсө турар тарыахтарын сөп, вокалга үөрэниэхтэрин сөп, таҥас сап талыыта ити барыта дьигинэн буор босхо бу биир нэдиэлэ бар таҥастахтар. Сүрдээх интэриэһинэй нэдиэлэ буолуохтаах. Бу күн ахсын көрбөт дьоҥҥун кытары көрсөр буолбаҕыҥ дии. Холобура, жюрига үһүс түһүмэххэ биһиэхэ жюри председателэ Марина Владимировна Силина, культура министрин солбуйааччыта буолар. Биһиги театрбытыттан директорбит Татьяна Чаранская, Саха Республикатын үтүөлээх артыыската, бу Пугало киинэҕэ сүрүн оруолу толорбут Чыскыырай бар уонна биһиги хормейстербыт эмиэ сүрдээх үчүгэйдик музыка ырыаҕа дьарыктыыр наһаа киэн туттар талааннаах киһибит Наталья Викторовна Стручкова бар буолуохтара. Ото мин ханыахпар наставниктары мээнэ аҕатыллыбатах буолуохтаахтар. Наставниктар биллэн турар мээнэҕэ талыллыбатахтар. Бу наставниктар маннык үлэлиэхтэрин баҕараллар. Онно наставник эмиэ кыайыылаах оҕо наставнига эмиэ бириэмийэлээх. Оннуттан кинилэр булана хайдах диэхпиний бу аныгы тэтими кытары бииргэ барсан иһэр дьоннор. Үрдээх бу оҕону кытары эдэр ыччаты кытары дьарыктаныан баҕалаахтар. Бары мунньахтаабыппытыгар бары наһаа интириэһиргээбиттэрэ уонна билэн турар махтаналлар буллаҕа дип команда тэриллибитигэр кинилэргэ. Оточчону бу наставниктарбыт бээлэри талаллар оҕолору, бээлэригэр эбэтэр оҕолор талаллар. Ону ол иккис түһүмэххэ холобура 15 киһи кэлэр, ыллыы тураллар, онун буллаҕына бу наставник талла дии, икки наставник талла биир киһини. Оччоҕуна ол оҕо бэйэтэ талыан сөп. Инниктен нәһәттегенигер. Мариятын бүгүн хастады биһэ кэлэн ажытаабы кэлэ яхамахтана бу тоттомонна бу барайыкка үгүс эдэриччат кыттыһыга диэн биһиги эрэниэхха онтон биһиги көрөөччүбүтүгэр санатыахха ол курдук эһиги социальнай хитимҥэ бэйэҕит ыллыыргытын уһулаҥҥыт угаҕыт. Саха эстрада диэн аккаунты бэлиэтиигит итиэннэ Сулустар ГТЭ диэн хэштег туруораат. Оччоҕуна эһиги бу күрэххэ этэргэ автоматынан кыттааччы курдук буолан хаалар. Онтон дьоһотору кэминэн биһиги саха телевидениетын эмиэ дневниктэри көрүөхпүт. Онтон биһи биирибитин түмүктээр тураммытан субуота буоларын быһыытынан ырыалаах тойуктаах түмүктүүбүт. Оннук. Маныаха бүгүн биһиги Александр Кычкин уонна Кылаан Кындыл тылларыгар, Руслан Иванов мелодиятыгар уонна режиссер Дмитрий Лешеев уһулбут Үрүҥ түүн диэн саҥа клиби көрүөхпүт. Сөп, онтон ити клибынан бүгүн бүгүн субуота күнгүтүн сарсын өрөбүллэри өйүүн эмиэ өрөбүллэри бу кулун тутар бырааһынньык өрөбүллэрин бары үөрэ көтө көрсүөххэйин. Тон Марияны, Аленаны кэлэн иһэ бырааһынньыгынан онно көрөөччүбүт, көрөөччүбүтүн кэлэн эрдэр эмиэ барыгытын сааскы маныгы бырааһынньыгынан тиистиҥ аҕарда. Өрүү үөрэ көтө сылдьыҥ. Аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Махтал. Хатыланаллар күн айы Жыллар конуттар киэһэлэр Санан кэлэбин эйигин Умнуллубат түгэни Түүлбэр түһэн көрөбүн Эйигин кытары сиэттиһэн Үрүҥ күҥҥэ жарбайа Эйигин кытары кустуга Оттан кэлэбин соһуччу Ол түүнүм үөрүттүн тутаммын Аттыбар суоххуттан санньыйан Ол аспыт кэмми сайыһан Түүнбэр түһэн көрөбүн Эйигин кытары сиэттиһэн Үрүҥ күҥҥэ жарбайа Эйигин кытары кустуга Түүннэр түһэн көрөмүн Эйигин кытары сиэттиһэн Үрүҥ күҥҥэ жарбайа Эйигин кытары кустуга Эйигин кытары кустуга.